Okay, welcome everybody, מען האלט סימן סמך א', סעיף כ'. נעכטן האט זיך עס אפגעהאקט אינדערמיט, so מ'וועט איבערגיין כ' שנעל. זאגט די הייליגע מחבר, סימן כ', צריך ליתן רווח בין תיבה שלתחילתו כסוף תיבה שלאחריה, אז ס'איז די זעלבע אות, די סוף פון איין ווארט, די אנפאנג פון די נעקסטע ווארט, דארף מען עס זיכער מאכן אז מען הערט ביידע, ווי למשל, כגון, בכל לבבך, דארף הערן ביידע למד'ס, על לבבכם, בכל לבבכם, עשב בשדך, אפילו איינס א בית און א בית, ועבדתם מהרה, הכנף פסיל אתכם מארץ. אלעס א גמרא, אה ס'איז וויכטיגע זאך, יא, שטייט נישט דא נאר פאר בריסקע, everybody האסטו דארט. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן ל ג בכל לבבך אין הכוונה שיפסיק ביניהם מיינט נישט זאלסט ממש stop ן, עס מאכן ממש א הפסק, רק שיקרא בענין שישתמע שהם שני למד זאלסט עס קענען הערן די צוויי למד'ס, אבל מכל מקום צריך מקיף ביניהם, דארף פארקערט ס'דארף זיין דווקא אז ס'איז עפעס יא באהאפטן איינס לעבן צווייטן, וועגן דעם דא די line ווי ס'איז ווי ס'איז דא די line בעסער געזאגט ווי ever ווי ס'איז דא די line דארף עס יא זיין עפעס א שטיקל קענסט נישט כאילו כאפן א בלאז אין די נאז אין between יא כאילו זיך אפשטעלן ס'דארף זיין יא עפעס א connection אבל קודם כל צריך מקיף ביניהם כי לא מק כי בלא מקיף צריך לקרוא בכל בכל בחולם און מקיף בקמץ שוין וואלט געדארפט זיין אנדערש okay לאמיר זעהן כ ה כ א I'm sorry. צריך בכל א' שאחר מ', יעדעס מאל ס'איז דא א א' נאך די מ', להפסיק ביניהם, דארף מען stop ן, כגון ולמדתם אותם, וקשרתם אותם, ושמתם את, וראיתם אותו, ס'איז דא א א' נאך די מ'. זכרתם את ועשיתם את, שלא יהא נראה כקורא מותם, אז אז מ'דרוקסט נישט די אלף, מ'הערט נישט אזוי גוט די אלף, sound עס ווי דו זאגסט מותם אדער מת. יא, נישט, דער אייבערשטער לערנט אונז נישט אויס וויאזוי צו שטארבן חס ושלום אדער אזא מין זאך. שוין, זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן ל' ד, כקורא מותם, אלי' רבה הביא בשם שלו, די הידע מכל א' שאחר מ', צריך להפסיק כגון עבדתם אלהים אחרים, עיניכם אשר זונים אחריהם, בקיצור ער רעכנט גייט דא אויסרעכענען יעדע מאל ס'שטייט אזוי, אלקיכם אשר לאלקיכם אני, אלקיכם אמת, גם כל תיבה שתחילתה א', יעדעס מאל ס'דא א א', ואפשר שלא ירגישני במצוה צריך הפסק כגון אשר אנכי, יעדעס מאל איך האב מורא מ'וועט נישט קענען הערן די א', מטהר ארצכם ואוצר את אשר השם דברי אלה ויאמר השם אל דבר אל, בקיצור, די more מ'לערנט דא וועגן דעם קריאת שמע זעט אויס אז קריאת שמע דארף מען נעמען אביסל לענגער, הא? מיט. הא? מצוות השם אשר אתם וכל כהאי גוונא. גם כל תיבה שתחילה י', איז דא א י', איז אויך צריך להדגיש במצוה של הירא כאילו היא נמשכת אחר תיבה שלפניה, פן יפתה, יא, שלא יראה כאילו היא קורא פן נפתה, אוי פן איפתה, וכן בתיבת ירבי וכל כהאי גוונא. מער ווייניגער וואס ער זאגט דא איז אלע vowels, that's they call in English? אלע או אי'ס, יא די אלע מער ווייניגער ס'איז די י'ס מיט די אלף'ס, די אלע מינע אותיות איז זאכן וואס קען ווערן אריינגעכאפט אז מ'ליינט עס שנעל, און ס'קען געשען געוויסע פראבלעמען, אדער it sounds like one word and it doesn't make sense, אדער ס'מיינט א שלעכטע זאך, אדער ס'מיינט א wrong זאך אינגאנצן, אדער מ'האט שוין געהאט געזען ממש דו שעלטסט, אדער דו זאגסט די אייבערשטער איז שקר, אדער אלע מיני שרעקעדיגע מעשות. so מ'דארף אכטונג געבן וויאזוי מ'זאגט די ווערטער, און אזוי ווי מ'האט געזאגט אז איינער וואס זאגט די אלע ווערטער איז עס די מדרש און נאך פלעצער וואס זאגן אז דאס איז כנגד every אבר, עס מאכט זיכער יעדע אבר איז גוט. זאגט די הייליגע, ס'איז דא א אנדערע א גמרא, וואס די גמרא זאגט אויף דעם, איך מיין די משנה ברורה גייט צו ברענגען אנפאנג נעקסטע סימן, א אנדערע זאך וואס שטייט, אונז האבן גאנצע געזען אז ס'איז כנגד איברים, ס'מאכט זיכער דיינע איברים זענען גוט. ס'איז דא א אנדערע א חזל וואס חזל זאגן אז אז אויב א מענטש איז מדקדק אין אלע אותיות און די ווערטער איז מצנן לו גיהנם, מאכט עס קאלט. און ס'איז כאילו מידה כנגד מידה אז א מענטש א מענטש האט אזא ווארעמקייט ער וויל זיך צויאגן. פארן די גאנצע מעשה, ער שטעלט זיך אפ, און יא מדקדק זיין יעדע ווארט איז מצנן לגיהנום. דאס איז עפעס א joke דאכט זיך, כ'מיין זיי זאגן עס אויף ר' מאיר סאלאווייטשיק איז אמאל געווען לעבן די חזון איש און ער האט געדאווענט, און ער האט זייער זייער שטארק מדקדק געווען, ער איז אזוי ווי א בריסקער אזוי כדבעי. האט די חזון איש אים געפרעגט נאכדעם, אינגערמאן וואס איז דאס? האט ער געזאגט, מצנן לגיהנום, חזל, כ'האב מורא עס ווערן דארט פארקילט. פארשטייסט? אזוי מדקדק זיין. שוין. joke אין joke אהער, אבער מ'דארף יא, מ'דארף עס טאקע זאגן. זאגט די הייליגע מחבר. כ"ב, אף. I heard once someone was getting mad אז איינער האט אזוי מדקדק געווען, האט ער געזאגט פארוואס שטייט נאר מצנן לגיהנום, פארוואס שטייט נישט מ'נעמט אים נישט ארויס אין גיהנום? ווייל דאס שטערט יעדעם ארום און ארום. ס'איז צו געפעגערט. כ"ב, פסוקי דזמרה, תפילה צריך לדקדק בכך. אבער פסוקי דזמרה בתפילה, בעצם דארף מען אלעס אזוי מדקדק זיין. צריך לדקדק בכך, והוא הדין כקורא בתורה בנביאים וכתובים יש לזהר. אלעס ווען מען ליינט ביי די תורה און ווען מען ליינט נביא אבער צו די וואס ליינען עס אין די די קלף און די אלע זאכן א געהעריגע ליינען, בקיצור דארף מען עס זיכער ליינען, try ען די best צו זאגן נארמאל. יא, בעצם מ'קען זיך צוהערן ווי ר' ר' משה'ס קינדער, ר' הערצל'ס קינדער, אוה זיי דאווענען, אה, מדקדק זיין, הלוואי זאלן אונז דאווענען איינמאל אזוי ווי זיינע קינדער. יש לזהר, יא. ולא הזהירי על קריאת שמע אלא משום שמסירה לכל ויש בה ייחוד שמים. so די זאך איז אזוי, די זאך איז אז ס'איז איבערגעגעבן פאר יעדעם איינעם, בקיצור מיט ייחוד שמים אויך, דארט איז extremely וויכטיג קריאת שמע, דארף עס אנווארענען פאר יעדעם איינעם, אבער בעצם אלעס דארף מען פרובירן צו זאגן פונקטליך. זאגט די הייליגע מחבר כ ג, צריך לדקדק שלא ירפה החזק ולא יחזק הרפה, ולא ינוח הנד ולא הניד הנח. או. שוין, איז דא. so מען דארף זיכער מאכן זאגט ער, צו ארויסצוזאגן שטארק ווי מען דארף זאגן שטארק, און ווי מען דארף זאגן שוואך, שוואך. און נאכדעם גייט קומען דא מיט די שווא נח, מיט די שווא נד, he calls it נד, און די די וואס מען מיינט נישט. so לאמיר let's declare די אמת גלייך, אז איך ווייס נישט פונקטליך יעדע ווארט טייטש. און דער וואס וויל, אז מען האט געוויזן דא אז מען קען נאכקוקן דא אין די סוף פון די תיקון קוראים, אפשר קען מען פארשטיין, פרובירט צו פארשטיין, איך פארשטיי נישט 100%, בערך רוב זאכן איז וואס אונז פארשטייען, דאס הייסט מער ווייניגער גייט זיין אזוי, ער זאגט, דארפסט מדקדק זיין, ס'איז דא let's say צוויי שווא'ס, right? אסאך מאל איז די כלל איז, ווען ס'איז צווייטע שווא, זאגט מען געהעריג, מען הערט עס. הוא הדין אז ס'איז דא צוויי די זעלבע אותיות let's say, למשל הללי, יא, אפילו נאר איין, עס איז נאר איין שווא מיט איין, אבער ס'איז אלץ צוויי אותיות, זאגט מען אויך די שווא הערט מען די אות. בקיצור, ער זאגט אז ווי, דארפסט אכטונג געבן אז ווי ס'איז, ווי ס'איז מ'דארף אריינכאפן די שווא, it goes, gets connected מיט די אנדערע אות, דעמאלטס זאג עס אזוי ווי, אזוי, אזוי ווי ס'דארף צו זיין, ווי מ'דארף הערן די שווא, מאך זיכער אז מ'קען עס הערן. ס'איז דא גראדע א סימן אין דעם, פון א' ב' ג' ד'. וואס איז די, let's first finish then we'll say די סימן. שוין. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ל' ו'. הא? קען נישט? אה. הנח שווא הנחטפת נקראת נח, וואס מען כאפט עס אריין, ס'הייסט אזוי ווי א מען זאגט עס נישט ארויס, יא? אזוי ווי דם, כגון בסוף תיבה, א שווא אין א סוף פון א ווארט, אויב באמצע תיבה, אינמיטן, וואס מען זאגט עס אויך נישט, מען זאגט נישט די ע, מען כאפט עס אריין. הבא אחר תנועה קטנה, שווא נד נקרא המתנודד, המתנועעת, that's the way ער זאגט די נקודות דא. ס'מיינט אז ס'שאקלט זיך אז דו הערסט עס, כגון בראש תיבה, אנפאנג פון א ווארט, ס'הייסט אנפאנג דארט ווען ס'שטייט א ווארט וואס שטייט אנפאנג א שווא, אה, you can think about something? so, בקיצור, אויב ס'איז אויב ס'איז אין אנפאנג פון די ווארט, דעמאלס זאגט מען יא דאס, אזוי האט מען עס אויסגעלערנט אין חדר, אויב באמצע תיבה הבא אחר תנועה גדולה, דאס קומט נאך א תנועה גדולה, דאס איז א מאטשא וואס ער מיינט, אז אויב ס'קומט. נאך א תנועה גדולה זאגט מען עס, זעט זיך אויס מער די שווא, סימן תנועה גדולה, וואס איז די סימן פון תנועה גדולה? דאס איז פתיחי חותם, דאס איז א. אלע גרויסע נקודות. right. די only problem איז אז אסאך מאל נאך א let's say א חיריק זאגן אונז אויך פתחי לי, וואס זאגסטו? כאפ א כאפ exactly. די צווייטע אות פון א ווארט, so די כלל איז אזוי, די שווא איז די ערשטע אות פון די ווארט, זאגט מען עס. אייביג זאגט מען עס. right. אויב איז די צווייטע אות פון די ווארט, כמעט קיינמאל זאגט מען עס נישט. right. right? אבער אויב וועסטו האבן אינמיטן א ווארט, לאמיר זאגן וועסטו האבן א קמץ און נאכדעם א שווא, וועסטו יא, וועסטו יא זאגן די שווא, אזוי פארשטיי איך. עוקץ. I don't know, okay. ס'דא whatever, not sure, איך פארשטיי נישט פונקטליך, I try thinking, איך בין נישט 100% זיכער, ער זאגט אזוי, רק השיר כשיש יוד אצלו נקראת תנועה גדולה, אויב דא א יוד לעבן אין דעם טענה'ט ער ווערט עס א תנועה גדולה, און דעמאלטס זאגט מען יא די שווא זעט אויס, כשאין יוד אצלו נקראת תנועה קטנה, I don't understand it 100%, ער מאכט דא א קליינע, ער זאגט אזוי, א' מיינט אזוי, א' מיינט אז יעדע, א' איז אן אנהייב, יא? אן אנהייב, ראש תיבה, so דארפסטו זיכער מאכן דו זאגסט א שווא, ב', ווען ס'איז דא צוויי אותיות, יא, ב' איז תא, דארפסטו זאגן די צווייטע אות, ג' איז ווען נאך ווען ס'איז דא א תנועה גדולה, וואס דאס פארשטיי איך נישט וואס ס'מיינט, ס'הייסט ג' גייט אויף גדולה, ד' איז ווען באות דגושה, ס'הייסט ווען די ווען ס'האט א פינטל אינעווענדיג, איז ה' איז ווען די צוויי זענען דומה, ווי למשל ביי הללי. okay, next. לאמיר זען. כ"ד. צריך לקרות קריאת שמע בטעמים, כמו שהם בתורה. אזוי האבן אסאך ערליכע אידן געטון, אדער טוען נאך אלץ בעסער געזאגט, אז זיי לייענען עס מיט די טעמים. אבל לא נהגו כן במדינות אלו, אונז פירן מיר זיך נישט אזוי. כל מקום, המדקדקים מחמירים בכך. די מחמירים, די מדקדקים, טוען אזוי. זאגט די משנה ברורה, סעיף קטן ל"ז, אך שצריך ליזהר לפסוק במקום הראוי להפסיק, לפי הענין כדי שיהיה טעם בהבנה לדבריו. מאך זיכער אז דו ווערסט נישט צו אריינגעטון אין דיין ניגון דארט, און דו פארגעסט צו זאגן די ווערטער אזוי ווי ס'דארף צו זיין, און דו פארשטייסט אויך וואס דו זאגסט. על כן יראה לקרות בנחת דאי לאו הכי ישתנה לפעמים הבנת דבריו על ידי זה. בכך, ובלבד שיכוון, כי הנגינה למי שלא הורגל בכך מפסיד הכוונה, איינער וואס איז נישט צוגעוואוינט צו דעם, עט פארלירן זיין כוונה, so וואס דארף ער, וואס דארף א מענטש טון, איך ווייס נישט, וואס איז די ערשטע פאר מאל, די ערשטע פאר מאל וואס א מענטש וויל לייענען מיט די טעמים, אפשר דארף ער חזר'ן פארדעם, not sure exactly, קען זיין, אזוי קען ער גוט די טעמים, ממילא האט ער נאר, וועט ער קענען טראכטן פון די ווערטער. כ"ה, כשאומר וקשרתם לאות על ידך, ימשמש בתפילין של יד, כשאומר והיו לטוטפות בין עיניך, ימשמש בשל ראש. כשיאמר וראיתם אותם, ימשמש בשתי ציציות שלפניו. ווען מען זאגט וקשרתם, האלט זאל ער אנרירן זיין של יד, און די של ראש ווען ער זאגט והיו לטוטפות, און די ציצית אויך אנרירן, שטייט נישט קישן דא, אמר די משנה ברורה סעיף קטן כשיאמר וקשרתם לאות, וכן בפרשה שני' כשמזכירין ענין תפילה, צריך למשמש דארף מען עס אנרירן. וואס איז אסאך מענטשן קישן עס, איז די ערוך השולחן ברענגט אז ס'איז אינו עיקר, ס'איז נישט קיין עכטע, מ'דארף נישט אזוי טון. די אזוי ברענגען זיי דא אין number 28 צום סוף, די לעצטע שטיקל, די ערוך השולחן זאגט אז מ'דארף נישט, אבער די חיי אדם מיט די קיצור שולחן ערוך זאגט אז מ'זאל עס טון, און עס איז דא א ספר פתחי שערים אויף די שער אפרים, ער זאגט עס אז דורכן touch ן קומט די קדושה צו דיין האנט, ממילא קישטו. די מנהג ברענגט ער זיי דא פון רבי שלמה זלמן, ער פלעגט נעמען זיין טלית אדער זיין רצועות צולייגן צו די תפילין און אזוי קישן די תפילין. נאך איין סעיף, זאגט די הייליגע מחבר, יש נוהגין לקרות קריאת שמע בקול רם, אונז האבן געהאט פריער אז מ'זאל ליינען די ערשטע פסוק בקול רם. דא שטייט דא עס פירן זיך די גאנצע קריאת שמע זאגט מען בקול רם, ויש נוהגין לקרותו בלחש, שטילערהייט, מכל מקום יאמרו פסוק ראשון בקול רם, די ערשטע פסוק זאל מען זיכער זאגן בקול רם, וכן נוהגין צו זאגן די ערשטע פסוק בקול רם. זאגט די משנה ברורה יש נוהגין, לענין אם יוצא בקריאת שמע על ידי אחר, איך וויל הערן פון א צווייטן, שיכוון להוציאו, עיין במגן אברהם פרי מגדים, ורוב אחרונים סוברים דיוצא בזה מ'איז יוצא, דו הערסט פון א צווייטע, און דער שולחן ערוך הרב זאגט אז ווען ווילסטו יוצא זיין פון א צווייטע קריאת שמע, דארף זיין נאך ניין מענטשן, ועדיף זה מהרהור, דהרהור לאו כדיבור דמי, מה שאין כן בזה דשומע כעונה, קען ער יוצא זיין דורך א צווייטע, כתוב והיו לטוטפות תמיד. ונראה דווקא כשמבין הלשון, דווקא ווען ער פארשטייט די לשון, דעמאלטס ביסטו יוצא, ואפילו בלשון קודש, בעינן דווקא שיבין השומע, אפילו בלשון קודש דארפסטו פארשטיין וואס דו זאגסט, וואס יענער זאגט, ועיין בסימן קצ ג, סעיף א', און בעצם ס'איז נישט אסאך, גאר אסאך מאל זאגט מען נישט אזוי, אז אלעס any אנדערע שפראך דארפסט עס דארפסט עס פארשטיין, אבער אין לשון הקודש אפילו פארשטייסטו עס נישט. בשירי כנסת הגדולה הביא בשם ברכת אברהם, דדווקא ביחיד, המוציא את היחיד, דווקא איין מענטש וואס איז מוציא איין מענטש, דארף פארשטיין אפילו ווען עס איז לשון קודש, אבל יחיד המוציא את הרבים או יחיד המוציא את שניים, אפילו איינער איז יוצא אנדערע מענטשן בברכת המזון, צוויי מענטשן, נאכאמאל, אז איין מענטש איז יוצא צוויי מענטשן ברכת המזון, אפילו איינער מביאים לשון הקודש, יוצא איז מען יוצא. okay, א גרויסע גרויסע שכוח, thank you, thank you so much.